Dyma ni felly yng nghanolfan gneifio Meirion her diwetha'r dydd ac un bwysig iawn hefyd sef y prawf trin glân noddedig gan Goleg Cambria rhwng carfan Cymru, Lloegr a'r Alban. Felly yn cynrychioli Cymru ar y chwith y fan hyn mae Gwenan Pawai ac Aled William Jones. Wedyn mae gennym ni yr Alban yn y canol, Rosie Keenan a Lucy Grancher, a wedyn draw yn yr ochr dde mae Alice Derryman a Hilary Bond yn cynrychioli Lloegr, a maen nhw gyd yn agos iawn at ei gilydd ar hyn o bryd. Aled yma'n clymu. Hilary Bond ydi hon, mae hon yn gyn bencampwriaeth byd yn y grefft yma. Mae hi wedi bod yn llwyddiannus iawn ar hyd i gyrfa. Aled yn cael tafliad arbennig o dda am fanna, a mae hi wedi bod yn taflu'n arbennig trwy'r dydd a dweud y gwir. Ac wedyn mae'n amlwg bod nhw wedi penderfynu mae cydweithio yn y dull yma di'r ffordd o'r ymlaen. Tra bod carfan Lloegr yn cydweithio wrth glymu'r cni Cymru yn dewis rhoi Aled ar y swydd yna, tra bod Gwenan yn tacluso o gwmpas traed y cneifiwr ac yn sicrhau bod y llawr yn daclus. Hilary Bond ydi hon wedyn. Yn y canol mae gennym ni garfan yr Alban, ond dwi'n credu bod nhw'n bach yn brin os studiwch chi yn fanwl iawn, Ffrancés ydi Lucy Grancher fi'n credu. Dyma chi y ferch ifanc Alice Derryman yn fan hyn wedyn o ardal Taunton yn credu, rhywle yn de o'r rhewyn Lloegr na, wedi dod i fyny yn dilyn Alan Derryman ei thad fydd yn gwneud dipyn o gneifio yma o dro i dro. Carfan Lloegr felly di'r hynna, a dyma nhw unwaith eto yn cydweithio i'r dim, gwneud siŵr bod popeth yn ei le. Mae Alice ar gyfer Hilary Bond wedyn. Yn y canol, clymiad da iawn y fan hyn gan Rosie Keenan wrth gwrs o'r Alban, tra bod Lucy Grancher yn taclusio dan y bwrdd. Fawr iawn i fynd rwan. Pwy fydd yn gorffen gyntaf ydy'r her wrth gwrs, ond mae taclusrwydd y cnyddiau yn holl bwysig hefyd. Dyna ni, mae'r amser nawr yn rhedeg i lawr, dim mwy o gneifio i ddigwydd. Y Cymru yn mynd rhagddyn trwy Aled Jones yn fan hyn, yn clymu'n daclus dros ben, tra bod Alice Derryman yn clirio'r llwyfan, yn ddesglus, da iawn hi. Wedyn, dyma Gwenan Pawai, dyma Alice Derryman. Y ddau na bod ei gilydd yn dda iawn, y ddwy ohonyn nhw wrth gwrs. Pawb taclusio rwan, Gwenan ar ei gliniau neidio mewn i'r gwaith. Lle mae'r gweddill arni, dwi'n credu bod Cymru ar y blaen. Ydyn maen nhw llaw i fyny, Cymru sy'n mynd â hi e fan hyn o ddigon. Nesaf atyn nhw yr Alban Lloegr yn yr safle ddiwetha. Felly llongyfarchiadau mawr i Gymru ar gyda'r ornes prawf trin glân yma yn y sioe fawr. Give them all a hand, ladies and gentlemen. Ac felly yn fuddigol, the winners, ladies and gentlemen, Cymru! These are the two that will be representing us at the World Championships.